Dadus hirak-ne'e Prezidente Tribunál Rekursu Deolino dos Santos relata ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, tersa semana ne'e, iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Deolindo hateten, hahú husi tinan 2016 to'o 2018, Tribunál Rekursu finaliza ona prosesu kazu ne'ebé pendente iha Tribunál Rekursu hamutuk 222. No daudaun ne'e, kazu pendente foun iha Tribunál Rekursu hamutuk sia, kompostu husi kazu krime neen no sivíl tolu. Aleinde ne'e, nia mós informa ba Xefe Estadu kona-ba sei halo mudansa ba ofisiál justisa sira iha tribunál haat ne'ebé iha Timor-Leste. Pendente iha prosesu akumuladu. Akumuladu, akumulasaun sira ne'ebé ke mai husi tinan sira liu tiha ona ne'e. Por ezemplu, iha 2018, ita iha akumulasaun 212 prosesu ne'ebé ke mai husi 2016, 17, 18. Entaun, ita tama mai ho ida-ne'e. Ida-ne'e prosesu sira ne'ebé ke tinan uluk ne'e, mas prosesu sira ne'ebé ke tinan foun ne'e tama nafatin, ne'ebé númeru la'ós ida-ne'e de'it, númeru ne'ebé ke aumenta. Aumenta, tanba ne'e mak to'o ohin, ita iha desizaun hotu ona, la'ós de'it 212 prosesu ne'e, mas prosesu sira ne'ebé ke tama iha Tribunál Rekursu ne'e mais de 212. Tanba sira foun ne'e númeru ne'e aumenta, aumenta tan ho 212 ne'e. Entaun, prosesu ne'e barak. Agora, sira-ne'e maka agora, prosesu sira ne'ebé ke akumulasaun tinan hira ne'ebá ne'e, ho tan sira ne'ebé ke tama foun ne'e, hotu agora la iha tiha ona. Agora la iha tiha ona, i agora mak iha ne'e maka nove prosesu. I desizaun ne'ebé ke sai ba fulan hira nia laran, iha Janeiru até ohin tersa-feira, desizaun kinta-feira tuirmai. Komesa Janeiru até kinta-feira ida liubá ne'e mak desizaun mak sai husi Tribunál Rekursu ne'e 161 prosesu. Desizaun. Di'ak liután, ne'e mós Konsellu deside ona, ne'e maka iha tan mudansa balu ba servisu ofisiál justisa nian. Ne'ebé ke iha ona promosaun ba ofisiál, ba sekretáriu sira foun. Ne'ebé ke ba Tribunál Rekursu, ho Tribunál Distritál haat ne'e iha nomeasaun hotu ona, bazeia ba konkursu mak iha, i iha tempu barak laran ita sei fó pose ba sira, depois maka sei iha mós movimentasaun ba mudansa ba ofisiál justisa sira para atu tau hanesan, fahe rekursu hanesan ba tribunál hotu-hotu. Prezidente Tribunál Rekursu ne'e komprometidu iha fulan Setembru ba oin, sira sei prepara di'ak liután servisu ba juís sira atu atende prosesu sira iha tribunál, nune'e bele la'o ho di'ak liután. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN.